Мӕнӕ ма кӕдӕй-уӕдӕй ног аз дӕр ралӕууыд, гъемӕ уын ног хӕрзтӕ рхӕссӕд. Раст мӕнӕ митын дадай голладжы дзаг. Уӕ изӕр хорз. Хонӕм уӕ ацы азы фыццаг телехъазт Зӕгъӕй фенынмӕ. Раздӕрау уын балӕвар кӕндзыстӕм хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Бауырнӕт уӕ, нӕхицӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон хъуыддаг вӕййы. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, ирон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймӕгты. Кӕд сӕ арӕх хӕдзары кӕнӕ та ӕхсӕнады куыстытӕй нӕ февдӕлы, уӕддӕр сын махмӕ ӕрбаздӕхын бантыст. Бавдӕлӕм уӕдӕ ӕмӕ сӕ бафӕлварӕм мадӕлон ӕвзагыл дзурынмӕ арӕхсынӕй. Уӕлдайдӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕртӕ. Сымах дӕр нал фӕстиат кӕнын. Иугӕр аизӕр махӕн рауӕлдай кодтат, уӕд уал бӕрӕгбоны фынгтӕ фӕуадзут ӕмӕ саккаг кӕнут мах кӕртмӕ дӕр. Райдыдтам уӕдӕ. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй абон нӕ уазджытӕм мах тынг зӕрдиаг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ сын ӕгасцуай зӕгъӕм. Нӕ фыццаг уазӕг Хадыхъаты Виктория. Виктория, ӕгас нӕм цу. Стӕй мын кӕд бар дӕттыс, уӕд дӕм Вика зӕгъгӕ дзурдзынӕн. Бар дӕттын. Афтӕ мын ӕнцондӕр уыдзӕн, стӕй дӕхицӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн. Хорз, нӕ дыккаг уазӕг та абон набӕрӕг кодта театр Амыраны актертӕй иу, сӕ дӕсныдӕртӕй Черчесты Абхаз. Гас нӕм цу Абхазды дӕр. Дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕхтӕ уӕд. Тӕрхон ын чи кӕндзӕн, уый дӕр ын бацамонон. Абон нӕм ӕрбацыд, кӕдӕй-уӕдӕй та, Куыдзойты Анжела, ирон ӕвзаджы дӕсны. Ӕмӕ абон уый сымахӕн кӕндзӕнис уӕ дзуаппытӕн аргъ, уӕртӕ цур цы гӕххӕттытӕй уом, цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕндзӕн ӕмӕ цавӕртӕ уыдзысты, уымӕй та нӕ хъазты хатдзӕгтӕ мах дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Анжела, гас нӕм цуды дӕр. Стыр бузныг. Райдыдтам. Цӕмӕ ма нӕ кастмӕ? Райдыдтам. Вика арф ныуулӕфыди. Истӕуыл тыхсыс, Вика? Наа. Цы хорз у? Ӕз ницӕуыл тыхсын. Райдыдтам уӕдӕ. Кӕмӕй? Абхазӕй. Абхазӕй? Ӕз бар дӕттын Викӕйӕн. Хӕлттӕ бармӕ ӕрцӕудзыстӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ, нӕ? Вика, райдыдтам дӕуӕй. Хорз. Ӕз дӕн Хатхъаты Виктория. Схъомыл дӕн Ӕллагиры, нӕ раст ӕй нӕ загътон, Ӕллагиры схъомыл дӕн. Дӕн Цӕлккат хӕрӕфырт. Мӕ мыггаг ома фӕсайд зарын дӕр нӕ зонын, цӕгъдын дӕр нӕ зонын. Ӕртӕккӕ дӕм чи кӕса, зарын ӕмӕ цӕгъдын чи зоны, уыдонӕй уыд. Фӕдӕн каст Ӕллагиры астӕуккаг скъола, фыццӕгӕм астӕуккаг скъола. Ӕз дӕр мӕ бирӕ уарзын. Чи зоны, уыдон дӕр мӕ уарзынц. Мӕ зӕрды уыд бацӕуын Цӕгат Ирыстоны Къостайы номыл паддзахадон университетмӕ журналистикӕмӕ. Уӕддӕр ма журналистикӕ нӕ уыди, фӕлӕ филологон факультет. Кӕд Филологимӕ журналистикӕ. Иумӕ куыддӕр уыдысты. Тынг ныфсджынӕй дын бацыдтӕн, нывӕцӕн ныффыстон, мӕ цур чи бадти, уыдонӕн дӕр ма афыстон, ӕмӕ дын и фӕстӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бацыдтӕн ӕмӕ, дам, хатт-хатт Виктория нӕй номхыгъды. Ева хорз нӕй мӕ нӕй. Фӕкуыдтон, тынг худинаг мӕм уый фӕкасти, уый куыд зӕгъгӕ, йӕ куыд нӕ бахаудтӕн. Ӕмӕ нӕ тынг хорз хӕлар уыди Икъаты Мӕирбег, артист чи уыди, уый. Уӕд ын уый мӕ мадӕн афтӕ зӕгъы, ӕппындӕр, дам, ма ма тыхс, ӕз, дам, ӕй Щукины номыл училищейы арвитдзынӕн, дам, ӕй уырдӕм Мӕскуымӕ. Ӕрбахон, дам, мӕм ӕй. Ӕрбахуыдтой дын мӕ, Икъат Мӕирбегмӕ, ӕз дын ӕрбацыдтӕн. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, радзур, дам, цы зоныс, уый. Ӕз дын мӕ мад мӕ мӕ хойӕн афтӕ зӕгъын, иу фарсӕн ацӕут, ӕфсӕрмызӕн у кӕн. Икъат Мӕирбег уымӕ куы бакаст, уӕд йе рфыг систа, дзургӕ ницыма скодта, ӕмӕ, дам, уымӕ хорз, мӕ дын ӕз дзурынтӕ райдыдтон, мӕхи адзӕбӕхтӕ кодтон, ӕмраст слӕудтӕн, рӕсугъд. Мӕ дын мӕнӕ Фатимӕйы Монолог? Монолог куы радзурин. Куыддӕриддӕр дзы стъӕлфытӕ уыди, афтӕ къӕдзыгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скъолайы мӕнӕй куыд дзырдтам смотры, афтӕ ӕз дӕр дын ӕй радзырдтон. Ай, мӕгуыр дядь Мейрбег, Икъат Мейрбег дын мӕм бакасти мӕ дын афтӕ зӕгъы, тынг, дам, дӕ фӕнды, мӕ зӕгъын, мӕ Уыйадыл мӕ артист карьерӕ фӕци. Нӕхимӕ рцыдтӕн Ӕллагирмӕ. Мӕ уӕд иннӕ аз ногӕй бафӕлвӕрдтон ӕмӕ бахаудтӕн уӕд журналистикӕйы факультетмӕ. Университеты цыппӕрӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд бирӕгъзӕнджы мӕ амонд ссардтон. Мӕ хицаумӕ ме фсин чи сты, уыдон мӕгуыр сулӕфыдысты фырцинӕй, мӕнӕ сӕ куыстытӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Уалынмӕ рацӕй рабӕрӕг и, сӕ чындзӕхы руадзынмӕ нӕ хъавы. Мӕ тыхулӕфт скодтой, мӕ дарддӕр сӕ дыстӕ бафӕлдӕхтой, мӕ ма ноджыдӕр цы куысты сӕм ме руаджы рхауд, уыдон ноджыдӕр кодтой. Вика, хъомтӕ дусинаг сӕм уыди? Ӕллӕх уыди. О, фӕлӕ сӕм нӕ цыдтӕн. Вика, зӕгъ-ма, журналистикӕйыл сахуыр кодтай, фӕндыдис дӕ актер уӕвын, фӕлӕ ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта? Афтӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд. Тынг фӕндыдис ма мӕ психологӕй. Фӕлӕ мын нӕ рауади. Мӕнӕ дӕ ныхмӕ чи лӕууы, ныр та уымӕ байхъусӕм, нӕ? Абхаз, дӕ хорзӕхӕй. Мӕ ном у Абхаз, мӕ мыггаг Черчестӕй. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн мӕ уарзон горӕт Алагиры. Ага, абон нӕм Алагирӕй уазджытӕ. Каст фӕдӕн иуӕндӕс къласы Алагиры горӕты астӕуккаг цыппӕрӕм скъола. Иуӕндӕс кълас куы фӕдӕн, уӕд загътон, фаг фӕахуыр кодтон. Мӕ зӕгъын дарддӕр нал ахуыр кӕнын, фӕлӕ кӕнын цӕуын кусынмӕ. Ӕмӕ кӕм цӕрын, уый раз иу 100-200 метры дарддӕр нӕ цуры ис кирпичный завод. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн куыстмӕ. Дыууӕмӕй дӕр нӕма рацыди. Хицауӕй? Ной мӕ фӕндыди хицауӕй. Ӕй райстой цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Хицау мӕ бирӕ уарзта ӕмӕ мӕ уайтагъд райста. Дыууӕмӕй дӕр нӕма рацыди, афтӕ сӕрды кӕронмӕ уже кодтон кусгӕ. Мӕнӕ кирпичтӕ кӕм лыг кӕнынц, уыцы формӕтӕ сын кӕм аразынц, уыцы цехы. Иу гыццыл дзаг стон цыдӕр фӕтыхстӕн. Бамбӕрстон ӕй, кусын дӕр тынг мӕ нӕ фӕнды, уый. Ӕмӕ мыл уӕд мӕ хотӕ мӕ къабазыл фӕхӕцыдысты ӕмӕ мӕ скуысси кодтой ГМИ-йы. Факультет хуынди промышленное гражданское строительство. Уым ахуыр кӕнын байдыдтон мӕ та очно мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди мӕ йӕ фӕсаууон ахуырмӕ раивтон. Ӕмӕ мӕхӕдӕг куыстмӕ бацыдтӕн суды пъырыстыфтӕм. Ӕмӕ уым кусын байдыдтон ӕмӕ ахуыр дӕр кодтон, кусгӕ дӕр кодтон. Дыккаг образовани райстон, юридический факультет фӕдӕн ахуыр ӕмӕ ндӕр та диплом райстон. Еды дӕр ма куыстон иу гыццыл, уый раджы уыди, раджы зӕгъгӕ, цалдӕр азы размӕ, телекомпани «Арт». Цыдӕр передача ӕрхъуыды кодтой, ног передача, ӕмӕ, дам, дзы, зӕгъгӕ, ды уыдзынӕ амонӕг. Уым дӕр акуыстон иу афӕдз, дыууӕ афӕдзы. Афтӕ, о, дыууӕ афӕдзы уыдаид. Ӕмӕ ну, бынтон дзӕбӕх нӕ арӕхстӕн, фӕлӕ куыд арӕхстӕн, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Ӕмӕ дзы фӕкуыстон уым дӕр. Дӕн ма театр, фӕсивӕдон театр. О, цымӕ кӕд скӕндзӕн йӕ кой? О, уый тынг хорз хабар уыди мӕ царды мидӕг. Мӕ сабийы бонтӕй бӕллыдтӕн театр ахъазын. Уый уыди мӕ бӕллиц. Ӕз мӕхӕдӕг Алагиры кусгӕ дӕр Алагиры кӕнын. Фӕлӕ сӕ куы бахъӕуын, ме ххуыс сӕ куы бахъӕуы, уӕд мӕм фӕдзурынц мӕ ӕз дӕр ӕнӕзивӕгӕй, цингӕнгӕйӕ ӕз цӕуынмӕ ахъазын сӕ равдыстыты. Ӕмӕ сӕ де ххуыс бахъӕуы ӕрмӕстдӕр сценӕйыл ӕви ма мӕнӕ цы тӕрхондоны пъырыстыфты куыст кой скодтай, уый дӕр? Уым дӕр куыдӕй... Хӕстӕ мыййаг кӕд исчи дары, Мӕ сӕм фӕкӕсын уым дӕр. Цӕуылнӕ хъуамӕ, мӕ бон кӕд уыд, хъуамӕ цӕуылнӕ фӕкӕсон. Дыгӕйттӕр ма. Ӕз уарзын искӕмӕ фӕкӕсын. Абхаз, зӕгъ-ма, мӕнӕ юридикон ахуырады кой скодтай, театры кусыс, агуыридургӕнӕн заводмӕ дӕр цыдӕр бар дарыс. Цӕмӕ ма хсайдта дӕ зӕрдӕ саби кубтӕ уӕд? Мӕ зӕрдӕ ма хсайдта, гыццылӕй-иу афтӕ дзырдтон, мӕ фыд зӕхкусӕг уыди. Уыди йӕм зӕххытӕ ӕмӕ-иу дзы байтыдта надхор, ӕмӕ надхор нӕм бирӕ уыди, ӕмӕ уӕд фос дӕр дарын хъуыди, чи йӕ хордтаид надхор. Мӕнӕн фос дӕр бирӕ уыди, мӕ ос куыст дӕр бирӕ уарзын, ӕмӕ зӕххы куыст ӕмӕ фосы куыст дӕр. Хорз. Бузныг, Абхаз, байхъуыстам дӕм тынг ӕхсызгонӕй, Вика дӕуӕн дӕр бузныг, фӕлӕ Уӕртӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ байхъусын афон дӕр рцыди, уыдтон ӕй, тынг уӕм хъуыста ӕмӕ йӕ хатдзӕгтӕ цы уыдзысты, уый ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Кусгӕ тынг лӕмбынӕг фӕкодтон, ӕцӕгӕй дӕр тынг ӕхсызгонӕй сӕм байхъуыстон, заманайы дзӕбӕх цымыдисаг ныхӕстӕ фӕкодтой ӕмӕ цы сӕ хицӕн кӕны ацы дыууӕ адӕймаджы, иу дзы фосы куыст уарзы, иннӕ та фосӕй тӕрсгӕ кӕны. Ӕндӕр йӕ иннӕ миниуджытӕ та сын ӕмхуызон сты, кӕд иу банкъардтай, бамбӕрстай, уый кӕс-ма, иу дӕр афтӕ зӕгъы, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ йӕ аивтон, мӕ зӕрдӕмӕ. зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕ та ногӕй цыдӕртӕ бакодтон. Иу дзы мӕнӕ гыццыл ма бахъӕуа ӕмӕ актрисӕ суа. Иннӕ ӕрдӕгфӕндагыл нӕ ныллӕууыдис ӕмӕ актер дӕр у ӕмӕ ноджы цыдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуӕм, ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ виппайды ма сӕттӕм, уый тыххӕй сын ӕмхуызон фӕйнӕ дыууӕ баллы уал снысан кӕнӕм. Хорз. Махӕн дыууӕ баллы уый тынг хорз у. Уый ӕппӕты уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕн у. Бузныг. Ӕмӕ уал уымӕй райдайӕм. Фӕйнӕ дыууӕ баллы уын. Тынг хорз. Мери афтӕ нӕй дзӕбӕх радзырдтам. Тынг дзӕбӕх. Ууыл куы бауромиккам. Хӕрзбон зӕгъӕм. Нырма уал хӕрӕгсаст у фыццаг ерыс дӕр ӕй нырма схонӕн нӕма и, фӕлӕ уӕ фыццаг хӕслӕвӕрды фӕстӕ. Фӕлӕ Вика дзӕбӕх ныхӕстӕ фесты. Ӕрбавнӕлдтам. Нӕуи дӕр тӕрсгӕ кӕн. Мама, тӕрсыппындӕр. Мосы бакӕнын хъӕуы, уӕ дыккаг хӕслӕвӕрды уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ уын мах уӕртӕ уӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыди, уыцы цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгыл равдисдзыстӕм фӕйнӕ тексты. Уыцы текстытӕн цы бакӕнын хъӕуы, иугӕр мах абон ам ног азы кой кӕнӕм, уӕд сӕ мидис дӕр баст уыдзӕн ног азимӕ, нӕ алы хӕслӕвӕрдӕн дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды цы, цы текстытӕ фенат, уыдон хъӕудзӕни ратӕлмац кӕнын. Ӕмӕ сты уыци-уыцитӕ, ӕмӕ хъуамӕ базонат, цӕй кой дзы цӕуы, уый. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Абхазӕй. Ныр та Абхазӕй нӕ? Ага. Абхаз. Ацы хатт дын, ацы хатт дын дӕхи афӕливыны фӕнд гӕнӕн нал ис, уымӕн. Лагермӕ цӕугӕ кӕнӕ мӕм бакоммӕ О, федтай, ӕртхъирӕнтӕ уал райдыдтой. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал Абхазы текст равдисат нӕ режиссертӕ табуафси. Мӕнӕ уырыссагау хорз дӕм зыны Абхаз? О. О. Емӕ дӕ бон у афтӕ кӕсгӕ-кӕсынӕй иронау тӕлмац кӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕнӕй хъуамӕ зӕгъай цы у, уый. Ног азы бӕрӕгбон Шотландийы хуыйны Хогманей. О. Ног азы хсӕв адӕм бандзарынц боцкъатӕ ӕмӕ сӕ фӕтулынц уынгты. Уый нысан кӕны, ома судзынц зӕронд ног аз, зӕронд аз ӕмӕ хонынц ног азы. Цӕттӕ кӕнынц уӕлдай уӕлдай хӕринӕгтӕ. Алыхуызон. Алыхуызон Сӕрмагонд алыхуызон, цавӕрдӕр нахуыр. 12 сахаты куы вӕййы, уӕд байгом кӕнынц сӕ дуӕрттӕ, цӕмӕй рауадзой зӕронд ног зӕронд аз ӕмӕ мидӕмӕ бауадзой ног аз. Чи сӕм ӕрбацӕуы, уыцы уазджытӕ ӕрбахӕссынц семӕ лӕвӕрттӕ, кӕцытӕ баппарынц пецы. Цытӕ феппарынц, уыдон сты зонгӕ се ппӕтӕн дӕр. Чи фӕцӕуы походы, дард балцы, уый сцӕттӕ кӕны дзидза артыл, зынгтыл. Фӕлӕу, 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 Абхаз, иу хатт ма бакӕс уыцы хъуыдыйад. Фӕлӕу. Чи феппары Ортӕ разӕй. А, цытӕ феппарынц, цытӕ феппарынц, уыдон зонгӕ сты се ппӕтӕн дӕр, чи, чи фӕцӕуы дард балцы. Ага. Ӕмӕ ма цы, цы фӕкусы? Ӕмӕ чи фӕцӕттӕ кӕны дзидза артыл. Шашлыккӕй йӕ зӕгъ. Ага. Уымӕй ис Уымӕй ис нывтӕ кӕнӕн. Цавӕр лӕвар у уый? Ӕмӕ цавӕр лӕвар у, хъуамӕ зӕгъай, цӕй кой дзы цӕуы? Зынг. Зынг. Ӕвзалыйы къӕртт. Ӕвзалыйы къӕртт. Раст. Ӕвзалыйы къӕртт. Раст. Мӕ мӕнӕн дӕр ацы текст ныууадзӕн нӕй. Нӕй, нӕй. Ахӕм сайд ныл не рцыди, Вика. Уымӕн ӕмӕ дӕуӕн дӕр дӕ текст цӕттӕ у, ӕмӕ дын ӕй равдисдзыстӕм ныртӕккӕ. Табуафси. Иннӕ текст, Викӕйы текст. Мӕнӕйы. Фыццаг райдайӕн хъуыди. Фӕрӕдыдтӕн. Так, япойнӕгтӕ тынг зондджын сты. Раст мӕн абхазау. Цӕмӕй йӕ зӕрдӕ ӕлхӕной Сегасу Санайӕн, ногаз хицауӕн. Уый тыххӕй хӕдзӕртты цур саразынц гыццыл дуӕрттӕ, кулдуӕрттӕ, ӕртӕ бамбуковый къӕсӕрыл. Бамбуковый та цы хоныс? Бамбукӕй конд кӕд? Бамбук. бамбукӕй конд. Омӕ хорз дӕр афтӕ загътон. Зӕгъинаг уыдтӕн. Дӕлӕ мӕ сӕ срӕсугъд кӕнынц. Зазбӕласы къалиутӕй. Зазбӕлас у уый? Нӕзбӕласӕй. Диссаг уый у, мӕ уый вӕййы Ног азы лӕвар. Япойнӕгтӕ кӕрӕдзийӕн слӕвар кӕнынц алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ. Цӕхӕрадон чи фӕкусы, ахӕмтӕ иууылдӕр зонынц. Кумаде. Афтӕ хуыйны. Цы слӕвар кӕнынц? Скӕнынц бамбуккӕй. О. Ой. Вӕййы. Вӕййы. 10 сантиметрӕй? 10 сантиметрӕй метры рдӕгмӕ. Метры рдӕг? Ой, метрмӕ рдӕг йас. Фӕхъӕуы фӕхъӕуы мӕн, цӕмӕй ӕрбахӕстӕг кӕной амонд. Амондмӕ фӕдзурой. Ермӕмӕ гӕсгӕ уый цы у? Цы кастӕн, уый сымхӕццӕ дӕн мӕхӕдӕг. Цӕмӕ сымхӕццӕ дӕн? Зӕгъ-ма, цӕмӕ ӕрбахӕстӕг кӕнынц сӕ амонд япойнӕгтӕ? Сӕхимӕ фӕхӕстӕг. Сӕхимӕ. Ну, скъӕты никуы уыдтӕ, уый зонын, фӕлӕ цӕхӕрадонмӕ дӕр никӕд акаст. Зӕгъӕм, фӕззыгон. О. Ага. Мӕ вӕййы. Цӕмӕ ӕрбахӕстӕг кӕныс дӕхимӕ истытӕ? Халамӕрзӕн. Халамӕрзӕн, уӕдӕ, уӕдӕ. Бамбукӕй конд. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ Викӕзӕй бамбӕрстон, цӕуыннӕ базыдтай уыцы иу ӕвиппайды уый бамбӕрстон. Уӕртӕ 10 сантиметры куы бакаст, уӕд ӕвӕццӕгӕн загътай, ацы япойнӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр гыццыл адӕм сты ӕмӕ уый цавӕр халамӕрзӕн уыдзӕн, зӕгъгӕ, уымӕ уый дӕ фӕсайдта, нӕ? Халамӕрзӕн. Тынг фӕрӕдыдтӕн Абхазы нал бауадздзынӕн фыццаг. Фехъуыстай Абхаз? Нал дам ӕй ауадздзынӕн фыццаг. Ныртӕккӕ мах куы фӕивӕм дӕ хӕслӕвӕрдты уӕддӕр. Ӕмӕ бакӕнут. Хорз. Анжела, дӕ рад ӕрхӕццӕ та вообще? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ дыууӕ дӕр тынг дзӕбӕх сӕххӕст кодтой ацы хӕслӕвӕрд. Уӕлдай тынгдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕнӕ ахӕм синхронон тӕлмац ну, бынтон синхронон нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр ӕвиппайды афтӕ ӕнӕ цӕттӕйӕ, ӕдзӕттӕйӕ тӕлмац кӕнын сыфмӕ гӕсгӕ уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ куыд ӕй кастысты, афтӕ тӕлмац кодтой, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл дзы къуылымпытӕ уыдис, афтӕ цы балӕгъстӕ кӕнын хъӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр сӕ уыди, фӕлӕ сын гъер зӕгъӕм, фыссӕнгарз сӕ къухмӕ куы радтаис ӕмӕ сын иу 15 минуты куы радтаиккам, уӕд диссаджы тӕлмац скодтаиккой. Стӕй йӕ зонгӕ дӕр уайтагъддӕр бакодтой уыцы уыци-уыцитӕ. Йемӕ та сын Мамма фӕйнӕ дыууӕ баллы. Гӕнӕн нӕй. Гӕнӕн. Мах дӕ ныхмӕ куыд хъуамӕ исты зӕгъӕм? Никуыд. Ӕмбулӕн нӕ дыууӕ дӕр. Фӕйнӕ дыууӕ баллы, Абхазмӕ дӕр дыууӕ баллы, Викӕмӕ дӕр дыууӕ баллы. Иумӕйагӕй, о, иумӕйаг хыгъдмӕ нырма уал цыппар, цыппар. Цыппар, цыппар. Хӕрӕгсаст. Хӕрӕгсаст уал нырма. Мӕнӕ диссаг. Хорз, фӕлӕ цымӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдӕн та цы кӕндзыстӕм? Ацы хатт уын ӕвдисгӕ ницыма ракӕндзыстӕм? Уӕ хъару ма уӕхӕдӕг, ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ уын ӕз фӕйнӕ иугай дамгъӕй дзурдзынӕн, ӕмӕ уыцы дамгъӕйӕ хъуамӕ райдайа арфӕ. Ме зӕгъат, ёс арфӕ. Уӕхи цавӕрдӕриддӕр фӕнды, ахӕм. Афтӕ уын ма кӕсӕт ӕмӕ мӕнӕ алчи кӕй зоны, ахӕм дамгъӕтӕм, ахӕм арфӕтыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ис дзы гыццыл ахъуыды кӕнын кӕм хъӕуы, ахӕм цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ дӕр. Ӕмӕ хъару мӕхӕдӕг. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Мӕнӕй. Дӕуӕй. Кӕс-ма фӕныфсджындӕр и. Хорз. Фыццаг дамгъӕ Ӕ. Ӕнӕниз ут. Ӕнӕниз ут. Абхаз. Дыккаг дамгъӕ Н. Ӕнӕфыдбылыз ут. Уый Ӕ-йӕ райдыдта. Мах та хъӕуы, цӕмӕй Н. Ног азы хорзӕх фӕуӕд. Чи дын ӕй загъта, чи? Ничи мӕхӕдӕг ӕрхъуыды Хорз, хорз, хорз. Мах дӕр нӕхи къуырма ӕфсон скӕндзыстӕм, бамбӕрстон, хорз. Тынг сӕрӕн оператортӕ нӕм ина. Сӕ бирӕ уарзын, мӕ кастӕн сӕм. Уӕдӕ, Вика, ӕртыккаг дамгъӕ У. Улӕфӕн бонтӕ уыл цӕуӕд. Хорз, кӕс-ма. Абхаз Г. Кӕсыс, фыццаг хъуыди. Рӕстӕг ес дӕр мӕхӕдӕг ахъуыды кодтон, уыцы цымӕ зони цы арфӕ цы уыдзӕн Г йӕ чи райдыдта, уый. Г, Г. Г цы ӕрхъуыды кӕнӕм? Гӕдымитӕй уӕхи хъахъхъӕнут. Ой, ӕндӕр цыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Имӕ хорз. Цы ӕрхъуыды кӕнынц Г, Г, Г. Ӕртӕмӕ райдайон нымайын. Галтӕ мӕ хъуцтӕй дӕ де скъӕт байдзаг уыд. Мӕ амонды хорз. Бирӕ сӕ нӕ уарзыс. Мӕ цы нӕ хъуамон. Цыппӕрӕм дамгъӕ, фӕндзӕм дамгъӕ. Ц. Царды хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Цы хорз хъусут! Бузныг. Абхаз, дӕ дамгъӕ. Сузани. Ф. Фӕрнӕйдзаг у. Раст. Терсел ныхӕсты. Лика. Р. Цы дам? Чи дӕм кӕцӕй фӕхудти? Ӕмӕ ну кӕй Адӕмӕн се хсӕн балӕууын хъӕуы, цӕмӕй кӕрӕдзи ма уыной. Кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц. Хъусын сӕ. Рӕдау ӕмӕ Ма кӕс оператортӕм кӕс. Уыдон тынгдӕр баххуыс Рӕдау ӕмӕ бӕркадджын у. Хорз банымадтам ӕй. Абхаз. А. Фесты. Амондджын ут. Кӕс-ма, цымӕ куыд базыдтай? Вика. К. К. Райдайон ныртӕмӕ нымайын. Кухон хистӕртӕ уӕд алкӕй хӕдзар дӕр. О, кӕс-ма. Мойадыл нӕ Нӕма, ис ма дзы. Абхаз ирон шы, уырыссагау цы чи у уый? Шы. 100 азмӕ фӕцӕр. Ага, кӕс-ма. Ды. Ды, ӕз. Цы дам? Заз бӕласы бынӕй дӕм исчи дзуры? Цал азы лысо? Ну, то цавӕр фарста уыди? Нӕ, уыцырдӕм дын ӕй нӕ загътон. Ӕмбарын дын ӕй кӕны. Вика, цавӕр дамгъӕй кой кӕнӕм? Ды. О. Ды кой кӕнӕм. Бонӕй цыма цал хатты фӕзӕгъыс уыцы арфӕ. Фехъуыстай? Дынджыр амонд алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕд. Цӕй барайсай. Хорз, хорз, хорз. Дӕ грӕмбоны хорзӕхтӕ уӕд. Дӕ райсом хорз, дӕ изӕр хорз. Федтай? Ӕмӕ Абхазы дамгъӕ ирон «ж», уырыссагау «з» чи у, уый? Ж. Куыд зӕгъон? Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ хатт оператортӕ фӕцӕуынц ацы фӕзмӕ. Гыццыл ахъуыды кӕнон, мӕ кӕд ницы ссарон, уӕд дын ӕй зӕгъдзынӕн. Зӕдты хорзӕх дӕ уӕд. Иттӕг раст. Кӕс-ма, адон ӕвӕццӕгӕн цины фынгтыл арӕх вӕййынц. Куыд сӕм кӕсын, афтӕмӕй диссаджы профессионалтӕ сты. Арфӕтӕ кӕнын. Табафси, Анжела ма хъусӕм. Зӕгъон, мӕнӕ фӕйнӕ хсӕз дамгъӕй сӕм хауди ӕмӕ фӕйнӕ хсӕз плюсы сывӕрдтон. Диссаджы арфӕтӕ фӕкодтой кӕрӕдзийӕн дӕр, махӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, чи кӕса, уыдонӕн дӕр. Ног азы уӕлдай дӕр. Ага. Ӕмӕ цавӕртӕ сты нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ? Цымӕ цавӕртӕ уыдзысты? Фӕйнӕ хсӕз баллы. Хӕрӕгсаст. Уый дӕр нӕ бон у базонын. Хӕрӕгсаст. Ага. Нырма уал ӕмдыхӕй цӕуӕм. Йе дарддӕр цы уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Чысыл фӕстӕдӕр уымӕн мӕ ныртӕккӕ ӕрцыд рекламӕйы рӕстӕг. Дыууӕртӕ минуты мӕ та нӕ фӕстӕмӕ ацы студимӕ хъӕуы мӕ та нӕ уазджытимӕ фембӕлдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕ дыууӕртӕ минуты йеддӕмӕ нӕ бахъӕуы рекламӕйӕн, уымӕн ӕмӕ сымах ну куыд ӕнувыд стут, уый мах дӕр зонӕм ӕмӕ уӕ бирӕ нӕ фӕстиат кӕнӕм. Цӕуӕм дарддӕр. Бахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Зӕгъут-ма, искуы нын нӕ программӕ федтат? Куыннӕ? О. Кастӕн зӕронд равдысты дӕн. Дысон та ма алкӕмӕ дӕр фӕкастӕн. Сахуыр сӕ кодтай, нӕ? Сахуырӕн нӕ зонын фӕкастӕн. Ӕмӕ дзы, ӕмӕ дзы зӕгъӕм, уӕ цӕст ницӕуыл ӕрхӕцыди мӕнӕ иу хъазтӕй иннӕ хатт, иннӕ хъазтмӕ цы хӕслӕвӕрд фӕци. Нымӕц, кӕс-ма, куыд хорз ӕй зонынц. Ӕрхӕццӕ и сӕ рӕстӕг, фӕлӕ куыд ӕрхӕццӕ и сӕ рӕстӕг? Ныронг-иу равдыстам, куыд фӕзӕгъынц, хӕрзхуымӕтӕг фыстӕй, цифрӕтӕй фыстӕй. Ӕмӕ сӕ хъуыди иронау зӕгъын. Ныр цы бакодтам ног азы? Цавӕрдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ӕрӕмбырд кодтам ног азы тыххӕй. Нымӕцонтӕ бирӕ кӕм и, ахӕмтӕ. Ӕмӕ та уын сӕ равдисдзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл фыстӕй. Хъӕудзӕн сӕ иронау зӕгъын. Ног аз у, ног аз, ног аз. Тълмацмӕ тынг дӕсны Ӕз дӕр уый зӕгъын, тӕлмацӕй цӕмӕй тӕрсут. Ай мӕнӕ мах нӕ зӕрдӕтӕ сымахыл куы дарӕм. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, зӕгъут? Мӕнӕ мӕхицӕй. Мӕнӕ мӕхицӕй. Дӕуӕй та нӕ? Кӕс-ма, дзырды бар дын нал дӕтты, кӕс-ма. Хорз уӕдӕ. Фыццаг хъуыдиад ма нын равдисут, хъуыдиӕдтӕ, Викӕйы хъуыдиад. Кӕд нӕ фӕфӕсмон кӕнын. Мӕнӕ йӕ. Табуафси, хъусӕм дӕм, Вика, иронау хёй куыд зӕгъдзынӕ? Уӕрӕсейы ног аз бӕрӕг кодтой. Кӕд, кӕд? Фыццӕгӕм. Кӕд, кӕд, кӕд? Кӕд уыди уыцы хабар? Мӕ тӕккӕ зӕгъдзынӕн, дӕлӕ уал фыццӕгӕм мартъи зӕгъон. Табуафси. Фыццӕгӕм мартъи дӕсӕм, дӕс фынддӕсӕм ӕнусты. Фӕлӕуу. Уӕд афтӕ уайы, цыма фыццӕгӕм мартъи ӕрмӕстдӕр дӕс... Охо, ха ногӕй, ногӕй. Уӕрӕсейы ног аз дӕс фынддӕсӕм ӕнусты... Дӕсӕм, фынддӕсӕм? Дӕс. Дӕсӕм. Дӕсӕм, фынддӕсӕм ӕнусты бӕрӕг кодтой фыццӕгӕм мартъийы. 1348 азы бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй йӕ бӕрӕг кӕной фыццӕгӕм сентябры. 1609 азы та Петр Первый указмӕ гӕсгӕ, ныхасмӕ гӕсгӕ. Петр. Ой, Кӕцы Петр уыди? Петр фыццӕгӕмы ныхасмӕ гӕсгӕ рахастой. Кӕнӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ? Уынаффӕмӕ гӕсгӕ рахастой фыццӕгӕм январмӕ. Ага, фӕтыхыл стӕм. Ой, фӕрӕдыдтӕн. Бауадзын хъуыди Абхазмӕ гӕсгӕ дӕу райдайын хъуыди. Дӕу хъуыди райдайын Абхаз. Уымӕн ӕмӕ дын, уымӕн ӕмӕ дын мӕнӕ цы хъуыдиад ӕрцӕттӕ кодтам, уымӕ ма бакӕсӕм. Табуафси, Абхазы дӕнцӕг. Ӕмдзӕвгӕ Хъӕды райгуырд заз бӕлас уыд фыццаг хатт мыхуыргонд ӕрцыд фыццаг хатт 1931 азы саби доны. Кӕм? Хозар. Сабидон висхен. Ома детский сад. Детском. А, фӕлӕ фӕлӕ детском. Сабиты журналы. О, о. Малютка. Е. Малюткайы. О. Дыууӕ азы фӕстӕ дыууӕ азы фӕстӕ ӕмдзӕвгӕ Раиса Кудашовайы Ӕрмӕст иннӕрдӕм. Дыууӕ азы фӕстӕ Раиса Кудашовайы ӕмдзӕвгӕ уыд ӕвӕрд композитор Леонид Бекманы музыкӕйыл. Раст у, куыд фӕзӕгъынц, йӕ мидис ын раст, фӕлӕ Абхаз дзырдӕй куы тӕлмац кӕнай, уӕд иронау гыццыл аив цыма нӕ уыдзӕн хъуыдиад, афтӕ мӕм кӕсы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ма ратӕлмац кӕн. Дзырдтӕ ма тӕлмац кӕ, фӕлӕ йӕ мидис. Хъуыдымӕ ма кӕсон. Ӕмдзӕвгӕмӕ цы бакӕнынц, цӕмӕй дзы зарӕг рауайа? Музыкӕ йын ӕрхъуыды кӕнынц. Ӕрхъуыды кӕнынц. Ныффыссынц. О! О! Кӕс-ма. Ӕмдзӕвгӕ дӕр фысгӕ, музыкӕ дӕр фысгӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Табуафси, мӕнӕй Викӕйы дӕнцӕг. Ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр зазбӕлас уыд ӕвӕрд Мексикӕйы. Эх, Вика куыннӕ уарзын уыцы удӕвӕрдтӕ мӕ уый куы зонис. 2010 Иудзырдӕй ма зӕгъ, удӕвӕрд. Сывӕрдтой, нӕ? О, о. Ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр зазбӕлас сывӕрдтой Мексикӕйы 2010 азы агъоммӕ. Йӕ бӕрзонд уыд. Бӕрзӕнд? Йӕ бӕрзӕнд уыд 110. 110 нӕхъӕн хайы. 35. О-хо-хо-хо. Сӕдӕйӕм. О-хо-хо, сӕдӕйӕм. Раст. О. Метры. О. Йӕ ахаст, раст загътон, уыд йӕ фӕтӕн уыд 35 метры. Йӕ Йӕ уӕз та уыд 330 тоннӕйы. Ага, иттӕг раст. Цыдӕртӕ та радзырдта. Ӕмӕ Абхаз кӕронбӕттӕн дӕнцӕг дӕумӕ хауы табуафси? Мӕнӕйы. Мӕ та Абхазӕн нӕхъӕн экран цъупдзаг. Нӕ фӕрӕдыдтӕн фыццаг кӕй райдыдтон. Се ппӕтӕй стырдӕр лӕвӕртты къопп. Дӕргъӕй 32 ӕнӕхъӕны хайы 56 сӕдӕйӕмӕй. О, ӕрмӕст не хай кӕронмӕ рахӕсс 32 ӕнӕхъӕнмӕ 56 сӕдӕйӕм хайы. Сӕдӕйӕм, сӕдӕйӕм хайы метры. Ӕмӕ фӕтӕнӕй та 14 ӕнӕхъӕн хайы. На. 14? 14 ӕнӕхъӕнӕй 97 ха. 97? 97 сӕдӕйӕм хайы. О. Метры. Уыд ӕрхъуыдыгонд. Ӕрхъуыдыгонд Сарӕзтой. Сарӕзтой 2007 азы Великобританийы. 2007 азы иу лондонский вокзал. Скитӕ цы у? 2007 азы иу Лондоны вокзалтӕй иуы ӕвӕрд сӕвӕрдтой се ппӕты дынджырдӕр къӕлиндар высотой бӕрзондӕй. Йӕ бӕрзӕнд? Йӕ бӕрзӕнд уыд 71 метры, йӕ фӕтӕн та 23 метры. О, ӕрмӕст фӕтӕн уӕрх. Уӕрх йӕ уый ахӕм фӕтӕн уыдаид. Ӕрдӕбон мӕнӕ Викӕйы дӕр райхъуыстон фӕтӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ иугӕр ӕрхӕццӕ стӕм. Уымӕй кӕмдӕр уӕлетӕй куыд загътон. Уым дӕр ӕй афтӕ загъта, уым дӕр ӕй ныффӕтӕн кодтай. Цӕй уӕддӕр ӕй хорз загъта. Уыдон загъта, цӕй хорз уыди, ӕвзӕр уыди, уый та мах ныртӕккӕ уӕртӕ фехъусдзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгӕй табуафси. Нӕ уыди ӕвзӕр. Нӕ уыди ӕвзӕр, уӕхи зӕрдӕ уе вдисӕн. Бынтон хорз уый у, ӕмӕ нымӕцонты нӕ фӕрӕдыдысты. Нымайын баз нымайын райдыдтам иронау, кӕдӕй уӕдӕй Ирыстоны фӕсивӕд раздӕхти, сахуыр кодтам, сахуыр кодта Юра, сахуыр кодта ирон фӕсивӕды иронау нымайын, иронау нымайын. О, ӕрмӕстдӕр ма уӕ дыууӕмӕ дӕр иу фиппаинаг. Мӕнӕ ӕппӕтӕй фылдӕр ӕмӕ ӕппӕтӕй стырдӕр нӕ, фӕлӕ ӕппӕты фылдӕр, ӕппӕты стырдӕр, ӕппӕты даргъдӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр уый раст уыдзӕнис. Ноджыдӕр ма иу мӕнӕ ул Юра хинӕй рацыдис ӕмӕ мӕнӕ йӕ дӕргъы уӕрх кӕм уыдис метры, ӕнӕхъӕн метртӕ ӕмӕ сӕдӕйӕм хайтӕ, уый ӕнцондӕр уыдаид загътаиккат, йе зӕгъӕм, дӕлӕ 110 метры ӕмӕ 35 сантиметры сантиметры науӕд ӕнӕхъӕнтӕ ӕмӕ сӕдӕйӕм хайтӕ дзурын куы райдыдтат, уыдон цӕй хӕйттӕ сты ӕмӕ цы ӕнӕхъӕнтӕ сты, уый бӕрӕг нал уыдис, бӕрӕг нал уыдис. Сер ам ӕнӕмӕнг нӕгӕды йӕ гыццыл размӕ рацыдис Вика. Ӕвӕццӕгӕн ыл фӕзындис журналистикӕйы хайады кӕй факультеты кӕй ахуыр кодта, уый. Ницы зӕгъдзынӕн Абхаз. Тынг хорз, тынг хорз, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр аззадт. Афтӕмӕй Викӕйӕн ам ӕртӕ баллы, Абхазӕн та дыууӕ ӕмӕ афтӕмӕй уал ныртӕккӕ Викӕмӕ ис фараст баллы иумӕйаг хыгъд, аст сты Абхазы баллтӕ. Ага. Вика уал гыццыл фӕразӕй Абхаз. Ды уал афтӕ иу къахдзӕф фӕфӕстӕ дӕ, фӕлӕ уый нырма ницӕуыл дзурӕг у. Къахдзӕфырдӕг. О, къахдзӕфырдӕг. Уымӕн ӕмӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, скъолайы ӕвзаджы уроктӕм куыд уыдыстут? Уарзтон сӕ. Уарзтай сӕ, Абхаз? Ӕз дӕр тынг бирӕ уарзтон. Стӕй мын дзы ӕнтыстытӕ дӕр уыди. Ӕнтыстытӕ дӕр уыди. Ага. Ну, да хъуамӕ. Ӕвзаг ӕви литературӕ фылдӕр цы уарзтат? Ӕз ӕвзаг уарзтон фылдӕр. Диссаг федтай. Зикоды та? Ӕз ахуыргӕнджыты бирӕ уарзтон, мӕ дыууӕты дӕр уарзтон. Ӕвзаг дӕр мӕ литературӕ дӕр. Фӕлӕ, фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ исты предмет куы цыдаид, фӕлӕ йын ахуыргӕнӕджы куы нӕ уарзтаис, уӕд та? Ма ахуыргӕнӕджы куы нӕ уарзай, дӕ предмет дӕр нӕ Федтай предмет ахуыргӕнӕджы хсӕн? Федтай? Уыдис нӕм. Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн чи, фӕлӕ нӕм иу ахуыргӕнӕг уыди, мӕ тӕрсгӕ кодтам. Мӕ цы зыдтон, уый дӕр уый нӕ зыдтон. Ага. Ӕмӕ цас диссаг. Афтӕ дӕр вӕййы. Уадз ӕмӕ искӕмӕ истӕлфат. О, уӕдӕ. Хорз, фӕлӕ цы бакӕнын хъӕуы? Ӕртӕккӕ уын мах радыгай ӕвдисдзыстӕм фӕйнӕ хъуыдиады. Ӕххӕст хъуыдиӕдтӕ алцӕмӕй дӕр. Ног азимӕ баст иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ сын цы бакӕнын хъӕудзӕн? Уыцы хъуыдиӕдтӕ равзарын хъӕудзӕнис уӕнгтӕм гӕсгӕ. Вика бакатай кодта, Абхаз хъуыдымӕ Дӕр фӕлӕ нӕ бавдисдзӕн. Хорз. Тыхсын фӕлӕ нӕ базӕддзынӕн. Мӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый та чи уыдзӕн? Мӕнӕй. Дӕуӕй та? Мӕ уӕдӕ цалынмӕ уый кӕна, уӕдмӕ скатай кӕндзынӕн. Абхаз уӕдӕ дзӕбӕх кӕс, Вика куыд тох кӕндзӕн. Мӕхи ацахуыр кӕнон. Хорз, хорз. Ӕмӕ уал мӕ фӕнды, цӕмӕй нын режиссертӕ нӕ хъуыдиӕтты фыццаг равдисой Викӕйӕн. Ӕмӕ сӕры зилдух кӕнынц. Мӕнӕ йӕ. Райсомӕй хурзынг цӕстӕй ныккаст аив заз бӕласмӕ. Ӕппӕты фыццаг цы дзы ссарын хъӕуы? Хахӕй сӕ равдисдзынӕн. Хур-иу хахӕй. Фӕлӕу, фӕлӕу, радыгай сӕвзарӕм. Стӕй цас раст дӕ, уый хъуамӕ бӕрӕг кӕнӕм. Цыдӕр загътай, ме хъуамӕ фенӕм. Фыццаг цы хъуамӕ ссарӕм, уый ма нын зӕгъ. Мӕнӕ существительный. Иронау Существительный зӕгъыс? Ном да. Хъуыдиады онг. Хъуыдиады онг. Ныхасы хай сты. Фехъуыстаем дзырд куыд кӕнӕм? Ама ну кӕй мам нӕ зӕгъоты. Цы хуыйны цы? Цы дам? Хъуыдиады сӕйраг уынгтӕ стӕуыдысты? Фӕсайдынӕй дзырдта. Иу дамгъӕ дзы фӕив. Астӕуккаг дзырды. Мама, хъус, мам. Хъуыдиады сӕйраг уӕнгтӕ цытӕ уыдысты? Иросы ран иу дамгъӕ фӕив астӕуккаг дзырды. Уымӕй не мбарын, цы зӕгъыс? Сӕйрат. Ӕмӕ? Ӕмӕ? Фӕлӕуу, сӕйрат уал ссарӕм. Табуафси, кӕм и сӕйрат ацы хъуыдиады? Хур. Хур, мӕнӕ йе. Дарддӕр цы ссарын фӕхъӕуы? Хуры тыххӕй цы загъд цӕуы? О, хур цы ми фӕкӕны? Мӕнӕ дыууӕ эдӕй кӕй дыууӕ хахх кӕй фӕкӕнӕм, уый, фӕлӕ иронау хуыйны. Цыма дӕхимӕ нал бауадздзысты, афтӕ мӕм кӕсы. Зӕгъинаг. О, зӕгъинаг. Уый та цы уыдзӕн? Хур ныккаст. Ныккаст, равдисут ма нын ӕй. Ныккаст, мӕнӕ Дарддӕр хур ныккаст Цӕмӕ кӕмӕ? Аив заз бӕлас. Фӕлӕу, аив дзы нӕма и. А, ага, уый йед у. Прилагатель. Фӕлӕу, фӕлӕу. Ӕз цӕй кой кӕнын, уый уал зӕгъӕм. Заз бӕласмӕ. Заз бӕласмӕ. Ӕмӕ уый цы у? Уый та цы хуыйны? Ӕххӕстгӕнӕн. Ӕххӕстгӕнӕн табуафси заз бӕласмӕ. Мӕнӕ и. Хур ныккаст заз бӕласмӕ, фӕлӕ заз бӕлас та цавӕр уыд? Аив. Аив, уый та Мӕнӕ цы йӕ у? волнистые кӕнӕм. О, мӕ цы хуыйны? Къӕдзмӕдз. Къӕдзмӕдзтӕй. Цы хуыйны? Фӕлӕ хуыйны Абхазӕй зон? Зоныс ӕй? Ну. Ӕмӕ Абхаз не зоныс? Макой зымал. Мӕнӕ сфӕрӕд. Бауарз нӕ хъуыди Абхазмӕ, цы загътай? Фӕрӕдты Бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕггӕнӕн табуафси аивта. Бӕрӕггӕнӕн уыртӕ дзӕбӕх ленчытӕ кӕны, уыныс? Дарддӕр хур ныккаст аив заз бӕласмӕ цӕмӕй? Цӕстӕй. Цӕстӕй. Цы у уый? Цӕстӕй. Уый та у, уый дӕр дополнение. Иронау. Ӕххӕстгӕнӕн. Табуафси. Мӕнӕ Дарддӕр хур Ныккаст цӕстӕй, ныккаст аив бӕласмӕ, фӕлӕ уыцы цӕст цавӕр уыд? Зынг. Цы у? Уый дӕр та мӕнӕ къӕдзмӕстӕй. Мӕ цы хуыйны? Хахх кӕнӕм мӕ цы хуынди? Стӕбонӕй куы загътон. Бӕ? Бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕггӕнӕн. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ уый дӕр нын ленчытӕ кӕны уӕртӕ. Емӕ ма кӕронбӕттӕн та цы уыдзӕн цымӕ? Хур зынг цӕстӕй ныккаст аив заз бӕласмӕ. Кӕд? Кӕд архайды афон уый цы у? Уый та у. Ам та мӕнӕ хахх стъӕлф. Хахх стъӕлф. Фадатон. Фадатон дзырд. О, о. Уымӕ уыздӕр афтӕ хъуыды кодтон. Кӕс-ма, равдисут ма нын ӕй. Зӕгъгӕ, хахх кӕнын хъӕуы уый. Уӕртӕйы цы цыбыр хӕххытӕ ӕмӕ стъӕлфыты кой кодтай, уый. Ӕрсӕногӕй иуылдӕр радзурын дӕ бон у. Ӕнцад ма зӕгъон. Ӕртыккаг ӕртхъирӕн кӕнын. Ӕртхъирӕн дӕм ӕрхауди, ӕрдарддӕр куыд уыдзӕн дӕ хъысмӕт, уымӕн дын дӕм бон ницы у зӕгъын. Арфӕтӕ кӕн, цӕмӕй рамбулай ацы бон. Федтай? Хорз. Дӕ къухтӕ сдардтай рагацау? Фӕлӕ ацархайдзынӕн. Абхаз цӕттӕ дӕ? Бахъуыды кодтон. Цӕттӕ дӕ? Нӕ, фӕлӕ байдайӕм. Гӕнӕн нӕй, нӕ? Гӕнӕн нӕй. Табуафси, уӕдӕ Абхазы дӕнцӕг ма равдисут Абхазы хъуыдиад. Мӕнӕй сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй ацыдысты рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Фыццаджыдӕр, сӕйрат иугӕрӕй Викӕимӕ сбӕрӕг кодтам, цы хуыйны уый. Уӕд кӕм и? Сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, равдисут ма нын ӕй. Дарддӕр сывӕллӕттӕ ацыдысты. Ацыдысты. Цы у? Зӕгъинаг. Зӕгъинаг. О, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ Дарддӕр сывӕллӕттӕ ацыдысты кӕдӕм? Бӕрӕгбонмӕ. Уый та цы у? Фадат. О, о, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕйы. Дарддӕр цӕуӕм. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй ацыдысты рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ. Кӕимӕ? Сӕ ныййарджытимӕ. Сӕ дӕр уырдӕм хауы? Ныййарджытимӕ. Ныййарджытимӕ? Кӕимӕ, цӕимӕ, уый та цы у? Ӕххӕст кӕны. О, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕй. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй ацыдысты рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ кӕй ныййарджытимӕ? Сӕ. Сӕ? Мӕ уый цы у? Бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕггӕнӕн, о. Равдисут ма нын ӕй, мӕнӕйы фӕленк та кӕны. Абхаз, сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй ацыдысты бӕрӕгбонмӕ сӕ ныййарджытимӕ, фӕлӕ бӕрӕгбон цавӕр уыд? Рӕсугъд. Рӕсугъд. Цы у? Бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕггӕнӕн. О. Бахахман нӕ кӕнут. Мӕнӕйы сывӕллӕттӕ ацыдысты рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ сӕ ныййарджытимӕ, фӕлӕ куыдӕй ацыдысты уыцы... Хъӕлдзӕгӕй. Мӕ, уый цы у? Уый дӕр та бӕрӕггӕнӕн нӕу. А. Архайды миниуджытӕ ӕвдисы уыцы дзырд. Архайды миниуджытӕ та чи февдисы? Фадат. Фадатон дзырд. О, бахахмарынӕй кӕнут. Мӕнӕйы. Мӕхи дӕр калди. Уый хорз у. Абхаз Вика ныронг уӕ цӕстыты размӕ уын иу рахастам цалдӕргай дзырды. Фӕлӕ цымӕ мӕнӕ хӕмӕн та цы бакӕндзынӕ Вика? Табуафси, равдисут мӕм Викӕйы хъуыдиад, мӕнӕйы, ӕризӕр. Уӕвгӕ хъуыдиад у цы у? Сӕттын ыл, хо, хорз, куы ницы зӕгъын. Хъуыдиады уӕнгтӕм гӕсгӕ куы взарӕм, уӕд та куыд бахахх ӕмӕ цы бахахх кӕндзысты? Ӕризӕр. О, федтай? Абхаз молодец. Табуафси, бахахмӕ кӕнут уӕдӕ цы у уымӕй? Мӕнӕйы. И федтай. Ага. Абхазы дзырд хӕрз цыбыр уый дӕр. Сӕрд. Сӕйраг. Цавӕр? Цы? Фӕлӕ, фӕлӕ, сӕйраг. Сӕйрат. Фӕстаг дамгъӕ? Сӕйрат. Т. О. Момӕй фыццаг раст загътон. Афтӕ загътай, мӕ барӕй, барӕй, бахахх-ма нын ӕй кӕнут, мӕнӕй сӕрд. Уӕвгӕ, ацы ран ныртӕккӕ хъуыдӕттимӕ куы нӕ кусиккам, уӕд афтӕ куы равдыстаиккам хӕрзиунӕгӕй уыцы дзырд, уӕд дзырд схонӕн дӕр уыди, махӕн бӕлвырд нысан нӕ размӕ куы нӕ лӕууыдаид, уӕд. Вика, мӕнӕ ацы хъуыдиат та табуафси. Уынджы тынг фӕуазал. Ӕппӕты фыццаг уал дзы хъуамӕ ссарӕм цы? Сӕйрат. Сӕйраг уынг. Зӕгъӕм, сӕйрат. Ӕмӕ дзы зӕгъинаг хъуамӕ ссарӕм, фӕлӕ кӕм и сӕйрат? Цы ми бакодта? Фӕлӕ у сӕйрат кӕм и? Уынджы. Кӕм? Тӕрхонгӕнӕг мӕм цыдӕр ӕнахуыр каст кӕны. Цы дӕ зӕрдӕйы цы сын кусы? Музыкамисӕй рат. Цымӕ дам ӕмӕ не тӕвд не схызти йӕхи. Йӕ къуылымпы кӕныс. Кӕс-ма базыдтай. Нӕ комынц сайын. чызг. О. Дӕлӕ фӕуазал, уый дын. Фӕуазал цы у? Зӕгъинаг, табуафси бахаххӕй кӕнут. Дарддӕр кӕм фӕуазал? Кӕм? Уынджы? Уый у фадатон дзырд. Ӕппындӕр уый мӕ нӕ цӕрын. Табуафси, бахахх ма нын ӕй кӕнут мӕнӕйы. Ӕмӕ уынджы фӕуазал Куыд? Куыд? Тынг. Тынг? Цы у уый та? Ай та мӕнӕ хӕстгӕнӕн. Та зӕгъыс? Ӕмӕ уый дӕр фыццаг дзырды... Алцы та хонын. Ӕмӕ уый дӕр фыццаг дзырды халдих куы ауыдта. Ӕмӕ уӕд уый дӕр уыдзӕни фадатон дзырд. Ӕмӕ кӕд афтӕ у, уӕд уый дӕр фадатон дзырд фӕуӕд, бахахнынӕй кӕнут. Мӕнӕй. Хорз. Абхаз, мӕнӕ ма адӕм дзы фӕстаг хъуыдиат хауы. Искуы мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг куы амбӕла, уӕд мӕ цӕсгом ссудздзӕн. Мӕнӕ мӕ куысты цур хӕстӕг кусы, мӕ иннӕуылты цӕудзынӕн. Ӕмӕ Абхазы хъуыдиад табуафси мӕнӕйы хӕдзар сарӕзтӕуыд фарон. Цы дзы ссарын хъӕуы ам? Сӕйрат кӕнӕ зӕгъинаг? Сӕйрат дзы хӕдзар. Сайд ныл ӕрцыди, нӕ? Нӕ. О, зӕгъыс? Хӕдзар. Ӕмӕ сӕйраг Абхаз хӕдзар йӕхӕдӕг йӕхи сарӕзта? Хӕдзар. Архайӕг вӕййы, сӕйрат архайӕг вӕййы. Нӕй дзы сӕйрат. Зӕгъын дын ӕй мӕхӕдӕг, ӕмӕ дзы кӕд сӕйрат нӕй, фӕлӕ хъуыдиад у, уӕд дзы хъуамӕ цы уа? Вазыгджын. Цыдӕр бирӕ уарзыс Абхаз уыцы вазыгджын. Никӕй бахъуыды кодтон. Дыккаг та цы вӕййы? Зӕгъинаг. Зӕгъинаг. Кӕми? Сарӕзтӕуыд. Сарӕзтӕуыд. Равдисут ма нын ӕй, сарӕзтӕуыд зӕгъинаджы хуызы, мӕнӕйы. Дон дӕр фӕци. Йӕ мӕнӕ хӕдзар та цы у? Иугӕр сӕйрат нӕу, фӕлӕ нысан кӕны предмет. Ӕмӕ ма йӕм афтӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд уыцы архайд дӕр комкоммӕ баст у уыцы предметимӕ. Ӕмӕ йыл ахады. Цыдӕр сарӕзтӕуыд. О. Ӕххӕстгӕнӕн. Ӕххӕстгӕнӕн, о, баххӕст кодтам нӕ хъуыдиад ӕххӕстгӕнӕнӕй, бахахнынӕй кӕнут. Хӕдзар, мӕнӕ Гъемӕ мӕнӕ уыцы хӕдзар сарӕзтӕуыд кӕд? Кӕд. Фарон. Уый та у? У, цы? Иугӕр архайды кой кӕнӕм, уӕд уый та хауы уыцы архайдмӕ, уыцы дзырд фарон. Ӕмӕ нысан кӕны афон. Фадатон дзырд. Фадат? Фадатон дзырд. О, бахахнынӕй кӕнут фадатон дзырды хуызӕн. Мӕнӕй хӕдзар сарӕзтӕуыд. Фатима Кемаловнӕ морализ-бализ кӕнын хъӕудзӕн. Йӕ номыр ма нын авӕрмен мах рагацау фехъусын кӕнӕм, куы ӕвдисӕм ацы Фӕмбӕлдыл макуы фӕуӕм. Кӕд нӕ фӕкӕсы телевизормӕ, афтӕ хъуыды кӕндзынӕ. Ууыл дӕ зӕрдӕ ма дар. Хорз, сӕттыныл зын хӕслӕвӕрд уыди, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт кӕд нӕ рӕдийы, фыццаг хаттӕй рахастам. Фыццаг хатт уынын. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, афӕдз куыд райдайы, афтӕ арвитдзынӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зындзинӕдты сӕрты ӕнцонӕй хиздзыстут. Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мӕ иугӕр фыццаг хатт уыди ацы хӕслӕвӕрд, уӕд бынтон бынтон фауинаг дӕр не стут. Не сты. Цы, уый та нын зӕгъдзӕни нӕ тӕрхонгӕнӕг Куыдзойты Анжелӕ. Мӕнӕн архайджытӕм дзурын, стӕй нӕм чи кӕса, уыдонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзысты, мӕнӕ ам сӕ зонындзинӕдтӕн аргъгӕнӕг бады ахуыргӕнӕг, ӕмӕ сын ирон ӕвзаджы урок сарӕзта, зӕгъгӕ. Ард хӕрын сомы кӕнын. Ӕз дӕр ӕй фыццаг хатт федтон. Мӕнӕн дӕр бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы хъуыддаг у уый. Мӕн аххосӕй ма кӕнут, мӕн азым дзы ӕппындӕр нӕй. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, сагӕй дӕр фыццаг хатт уыдис уый. Мӕнӕ уӕм кӕсӕм ӕмӕ сымах дӕр, стӕй ма мӕнӕ сымахӕй размӕ иу цалдӕр фӕлтӕры архайджытӕ ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр адӕм нымайын райдыдтой, нымӕцонтӕм се ргом здахын райдыдтой. Тӕлмац дӕр уӕдӕ афтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Се ртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаджы грамматикӕйы фӕрстытӕм дӕр иу ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн се ргом здахы ӕмӕ мӕ уырны, мӕ мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, ӕмӕ мӕнӕ сымах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къуылымпытимӕ, фӕлӕ уӕддӕр сарӕхстыстут хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ уӕ фӕстӕ чи уа, уыдон ӕй зондзысты, мӕн ахӕм хӕслӕвӕрд дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ уыдон дӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ хуыздӕр, ноджы хуыздӕр зонындзинӕдтӕм, арӕхстдзинӕдтӕм ӕвдисдзысты. Фӕлӕ хер раст куы уӕм, раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр уыдис уый Викӕйӕн, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ журналистикӕйы факультеты ӕвӕццӕгӕн ирон ӕвзаг дӕр ахуыр кодтой, стӕй дзы уырыссаг ӕвзаг дзӕвгар фылдӕр ахуыр кодтой. Хӕххон-металлургон институты уыйбӕрц нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ федтай, нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ кӕд Вика хуыздӕр арӕхстис, уӕддӕр Викӕйӕн дӕр иу балл ӕмӕ Абхазӕн дӕр иу балл. Куыд зӕгъыс? Уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕ. Йемӕ хорз уыд. Афтӕмӕй 10 баллы Викӕйӕн абон, 9 баллы, иунӕг балл къаддӕр та Абхазӕн. Ома, дам, Вика фӕуӕлахиз зӕгъинаг дӕ, Бамбӕрстон дӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз спайда кӕндзынӕн. Спайда кӕдӕ барӕй. Цы бар мын ис, уымӕй. Ма дӕм дзӕгъӕл нӕ кӕсын ӕз дӕр. О, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн куыд амонӕгӕн уыцы бар ис, цӕмӕй ма фӕстейы чи аззад иу бал фӕстӕдӕр, уымӕн мӕхи номӕй бафтауон уыцы бал. Ӕмӕ сӕм ӕфтауын. Ног аз арфӕ. О, ӕмӕ сӕм ӕфтауын. Дӕхӕдӕг куыд загътай, Викӕйӕн ӕнцондӕр уыди. Абхаз гӕнӕн ис ӕмӕ скъола каст куы фӕци, уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы хӕххытӕ ӕмӕ дзырдтӕ хъусгӕ дӕр нал фӕкодта. Дурзаводмӕ куы бацыди, ӕцӕгӕн загъта, фервӕзтӕнцӕ. О, ӕмӕ иугӕр абон мах ног азы ӕмбӕлӕм, уӕд мӕхицӕй митын дада аразын ӕмӕ Абхазӕн йӕ бӕллиц ӕххӕст кӕнын. Кӕдӕм нӕ уыди уыцы бӕллиц уӕддӕр. Абхаз, ӕфтауӕм дын мах уыцы бал, уый та амоны ӕмӕ абон нӕ хъазт ахицӕн кодтам мах хӕрӕгсастӕй. Цы амоны, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Иннӕ хатт фембӕлдзыстут ӕндӕр хъазджытимӕ. Ӕрмӕст кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут никӕимӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты ӕндӕр хъазт чи ахицӕн кодта хӕрӕгсастимӕ, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уӕд тох кӕндзыстут кӕрӕдзийы хсӕн. Уӕд-иу уӕ хъусы дӕр кӕрӕдзийӕн сыф-сыф кӕнут ӕмӕ-иу дзуаппытӕ кӕрӕдзийӕн куыд зонут, афтӕ. Ӕртхъирӕн дзы нал уыдзӕнис, фӕлӕ хъусы. Уӕд дзы ӕртхъирӕнтӕ нал уыдзӕн. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды цы, иугӕр абон ног азы ӕмбӕлӕм, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй уал чидӕр йӕ цалдӕр ныхасы зӕгъа, чи нӕм кӕсдзӕн, уыдонӕн. Абхаз табуафси хъусӕм дӕм. Ног азы хорзӕх уӕд уе ппӕт дӕр, Ирыстоны адӕм. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди абон мӕн ацы студимӕ ӕрбацӕуын. Тынг рӕсугъд студи у, тынг дзӕбӕх арвыстон мӕ рӕстӕг. Уымӕй ахсджиагдӕр та мын у ӕхсызгон уый, ӕмӕ цыдӕртӕ нӕ зыдтон мӕ сӕ архайдзӕн, цӕмӕй сӕ базонон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаджы, ирон лӕджы хъӕуынц уыцы зонындзинӕдтӕ. Ӕнӕмӕнг. Бузныг, Абхаз, Вика, хъусӕм дӕм. Мӕн дӕр фӕнды адӕмӕн арфӕ ракӕнын, ног аз хорзӕх алкӕй дӕр уӕд. Йӕ ацы уӕззау рӕстӕджы фыццаджыдӕр ӕнӕниз уӕнт. Ӕнӕмӕнг. Сӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг уӕнт. Ирон ӕвзаг уарзӕнт, мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр ӕвзаг нӕй мӕ нӕ уыдзӕн. Абхазы загъдау, цы нӕ зыдтон, уый рӕдийын, цы ферох кодтон, уый дӕр ма ӕрхъуыды кодтон абон, ӕмӕ йӕ иу тынг хорз передача. Ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Юрий, Анжела. Ӕз иунӕг нӕ дӕн, ӕз иунӕг нӕ дӕн, Вика, мӕ фӕстӕ бирӕ кусджытӕ ис ӕмӕ уыдонӕн дӕр бузныг. Арфӕ кӕнын уыдонӕн дӕр. Бузныг. Стӕй, Анжела, дӕумӕ дӕр нӕ байхъусгӕ нӕ фӕуыдзыстӕм айзӕр. Ӕмӕ ма ахӕм рӕсугъд арфӕты фӕстӕ ӕз дӕр хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ дзы иу ерыс дӕр уыдис, нӕ арфӕтӕ куыд кодтой, тынг арӕхстджын сты. Тынг арӕхстджын сты. Ӕз дӕр мӕхи номӕй дӕр, сымах номӕй дӕр арфӕ кӕнын, ӕрмӕст сымахӕн нӕ, фӕлӕ цӕгӕй дӕр нӕ адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн се гасӕн дӕр ног аз сын ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд. Фыдбылызӕй, ӕвзӕр хабарӕй цыдӕриддӕр уыдис, уыдон иууылдӕр зӕронд азы баззайӕнт, ног аз та алчидӕр алкӕмӕн дӕр хӕссӕд удӕнцой, ӕнӕниз, ӕнӕ фыдбылыз. Ноджыдӕр ма иу мӕнӕ хӕслӕвӕрдтӕм кӕсгӕйӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ ма ахӕм хъуыды фӕзынди, ӕвӕццӕгӕн, Юрӕйӕн ахӕм хъуыды ис йӕ зӕрды, ӕмӕ байгом кӕна ирон филологийы факультеты филиал. Йемӕ дын бантысӕд. Бузныг, архайдзыстӕм, ахъуыды кӕндзыстӕм. Мӕ хъуыдытӕ мын раргом кодтай. Хорз, бузныг. Ӕз та ма нӕ телекомпанийы номӕй сымахӕн дӕр мӕ арфӕты хай ӕрвитын. Ӕцӕгӕйдӕр уӕ зӕрдӕты цы фӕндтӕ ис, уыдон уын сӕххӕст уӕнт ног азы. Анжела, дӕумӕ дӕр хауынц уыцы ныхӕстӕ. Цӕмӕ бӕллут, уой фенут. Мӕнӕ нӕм цы 365 боны ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Иууылдӕр цал сты, уыдон иууылдӕр амонджын. Цалфӕнды боны куы уой, уӕддӕр уын алы бон дӕр хӕссӕд циндзинад ӕмӕ хорз хабӕрттӕ. Бузныг уын абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Уӕдӕ та уал нӕ хъӕлдзӕг равдыстӕн кӕрон кӕнӕм аизӕр дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ абоны цины хӕст уазджытӕй сымах дӕр разыйӕ баззадыстут. Мах, о, фӕндараст сӕ кӕнӕм ног аз арфӕтимӕ. Сымахӕн дӕр уӕдӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ, ӕнӕниз ут фыццаджыдӕр. Уӕ алы бонӕй дӕр рӕвдыд, хорз бӕллицы номыл уӕ зӕрдӕтӕ цы дарут, уыдон уын ног азы сӕххӕст уӕнт. Стӕй уӕ алкӕй хӕдзары дуармӕ дӕр Митын Дада йӕ голлаг ӕрӕвӕрӕд. Уӕ зӕрдӕ ма сивут махыл дӕр. Уый нӕ, фӕлӕ ма уӕм радон хатт сидӕм. Уӕ бон у нӕ телехъазты архайӕг суӕвын. Диссагӕй дзы ницы ис. Ӕрбадзурут нӕм, ӕмӕ нӕ фембӕлд тагъд ацӕттӕ уыдзӕн. Стӕй уӕ рох ма уӕд, кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут. Уӕлдайдӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл куы дзурат, уӕд. Хорзӕй уал баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.